Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Sukra Umanis wuku Merakih, tanggal 9 Januari warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, tios pinaka seniman drama gong lawas antuk tokoh Patih Agung, Prop Wayan Sugita taler kauningin sampun daweg warsa 1994, dados dosen ring UHN I Gusti Bagus Sugriwa, Denpasar. Salami ngajahin ring kampus inucap, Prop Wayan Sugita dados silih tunggil dosen favorit majeng mahasiswanyane. Prof Wayan Sugita sampun dados dosen ring UHN I Gusti Ngurah Sugriwa, Denpasar, ngawit warsa 1994 kantos warsa 2026. Rektor UHN I Gusti Bagus Sugriwa, Denpasar, Profesor IGN Sudiana maosang, salami puniki tur kantos mangkin, Prof Wayan Sugita rumasuk silih tunggil dosen favorit majeng mahasiswa, mawinan setata ngicenin daging pangweruhan nglintangin peplajahan sane dangan karesepang olih mahasiswa. Prof Wayan Sugita setata ngelingang, mangda para yowanane setata tresna tur sutindih majeng seni budaya sane pinaka identitas bangsa pamekasnyane Pulo Bali. Pak Prof Wayan Sugita selama mengajar di kampus UHN Gusti Bagus Sugriwa dari tahun 1994 sampai 2026, beliau menjadi salah satu dosen termasuk favorit di kalangan mahasiswa, karena beliau dalam mengajar selalu memberikan materi dengan mudah dicerna oleh mahasiswa dan juga di dalam penyampaiannya mahasiswa sangat senang karena banyak joke-joke yang beliau sampaikan kepada mahasiswa. Ini kita sangat kehilangan salah satu putra terbaik dari UHN Gusti Bagus Sugriwa yang sosoknya multitalenta dan susah sekali menghasilkan tokoh seperti Prof Wayan Sugita ini karena serba bisa. Beliau selalu mewakili UHN Gusti Bagus Sugriwa, baik menjadi juri seni budaya, Dharma Gita, kemudian topeng, bondres, sidakarya, wayang, drama, dan lain-lain. Beliau sangat ahli di bidang itu, dan kami betul-betul berbelasungkawa dan sangat merindukan lahir kembali sosok seperti Prof Wayan Sugita di kampus UHN dan juga di Bali dan di Nusantara pada umumnya. Salami ngajahin ring kampus, Prof Wayan Sugita taler aktif ngicenin pangajah-ajah tur dados pembimbing Sanggar Seni Kampus. Prof Wayan Sugita marasa seneng yening sida ngajahin indik seni budaya, Jawa kuno, basa Bali, tur Dharma Gita. Prof Wayan Sugita naenin ngadeg dados wakil dekan ring warsa 2013 kantos 2017, miwah dados dekan ring warsa 2020 kantos 2024, saha dados guru besar sane aktif nyarengang pangabdian masyarakat. Pangabdian sane pinih ungkur kamargiang ring Manado, Sulawesi Utara. Irika, Prof Wayan Sugita akeh ngicenin peplajahan indik seni budaya. Pamiarsa, program makan bergizi gratis utawi MBG sampun ngawit karasayang olih siswa ring Kota Denpasar. Yadiastun pamarginnyane durung mamargi imbang ring samian sekolah, pikobet inucap mangda digelisang kararahang pamargi olih pemerintah. Seselep panglimbakang MBG ring SMP Widya Sakti Denpasar tanggal 9 Januari, kapanggih gegirah saking para siswa ritatkala molihang paket makanan bergizi, wenten 494 diri siswa kelas 7, 8 miwah 9 sane kauningin dados penerima manfaat program Inucap daweg Desember 2025, Kepala SMP Widya Sakti Denpasar, I Wayan Nendra maosang, ketahnyane, program MBG katureksain sida mawasana becik majeng siswa, mawinan sida nagingin pabuat gizi, sapisanan nees beban bekal yayah rena. Duaning asapunika, evaluasi kantun kamargiang, pungkuran, kaaptiang kebijakan sida anut adung, pamekasnyane, majeng sekolah swasta, program MBG kausulang, mangda nenten malih marupa ajengan, nanging kadadosang jinah, antuk ngwantu siswa naur SPP, mawinan salami puniki, akehan siswa ring sekolah swasta, pinaka pendatang, antuk kahanan ekonomi sane menengah ke bawah, sane akeh kauningin meweh naur SPP. Program MBG ini ya, lumayan bagus programnya Bapak Presiden, dan dari segi positifnya bahwa anak-anak sudah menikmati makanan yang bergizi dan bisa mengurangi daripada nilai bekal pada anak-anak tersebut. Sehingga anak-anak itu setelah jam istirahat kedua, maka MBG itu dibagi kepada siswa untuk dia nanti bisa masih menikmati sampai pulang. Kalau bisa, diuangkanlah kepada anak-anak kami di swasta untuk menunjang daripada pembayaran SPP anak-anak. Sehingga kami di swasta yang kebanyakan adalah anak-anak pendatang dan kebanyakan ekonominya di kelas menengah ke bawah, banyaklah anak-anak yang tidak bayar SPP. Kalau itu bisa diinkludkan sebagai pembayaran SPP pada anak-anak, itu alangkahnya lebih baguslah seperti itu. Lianan punika, durung samian sekolah ring Denpasar sida molihang program MBG. SD Negeri 1 Sumerta dados silih tunggil sekolah sane kantos mangkin durung nerima program, yadiastun pendataan sampun kamargiang, pikobetnyane kapanggih, mawinan mawatesnyane kapasitas dapur sane sampun nglangkungin wates, tur wenten kebijakan anyar sane mamargi. Diharapkan niki untuk MBG-nya kan sangat bagus untuk pemenuhan gizi anak dan apalagi ada program untuk anak stunting juga, dan tiang harapkan juga agar semua sekolah bisa mendapatkan program MBG niki. Nah, untuk kemarin sekolah saya sudah mendapatkan pendataan dari dapur yang terdekat itu 6 bulan yang lalu, pendataannya itu untuk alergi dan makanan sudah dapat. Hanya saja karena dari kuota dapur tersebut melebihi batas dan ada peraturan baru, sehingga sekolah kami belum mendapatkan program MBG niki sampai saat ini. Harapan dari kami agar secepatnya ada dapur yang bisa merealisasikan MBG di sekolah SD 1 Sumerta niki. Pemerataan program MBG ring Denpasar dados pakibeh sane patut digelis karerehang pamargi, mangda tetujon penincapan gizi anak digelisang kapanggih, prakanti pantaraning pemerintah miwah penyedia dapur MBG, kaaptiang kalimbakang majeng samian sekolah. Yana, Bali TV. Indik ngelola luu antuk mandiri. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Dye, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wastane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, nyanggra penutupan total tempat pembuangan akhir utawi TPA Suwung tanggal 1 Maret 2026, Kabupaten Badung miwah Kota Denpasar kauduhang digelis ngicanin selah pamargi ring sajeroning ngelola luu inucap, mangda kalih daerah inucap sida mandiri nampenan luu soang-soang, nenten malih ngandelang TPA Suwung. Akademisi Universitas Ngurah Rai, Gede Wirata nureksain, pikobet luu ring Bali pinaka pikobet sane patut digelisang ngrereh pamargi olih samian baga nenten wantah ngandelang pamrentah. Manut dane, yadiastun pamrentah rajeg nglaksanayang sosialisasi ngelola luu, nanging antarnyane kabijakan punika anutin ring rasa eling kramane, regulasi sane becik nenten sida mamargi, yening nenten anut adung sareng parilaksana saking kramane. Dane ngulengang, indik mabuatnyane prakanti samian baga, ngawit saking pamrentah, krama, akademisi, lembaga swadaya masyarakat, kantos baga swasta, ring sajeroning Indik TPA Bengkala overload, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Tembang Bali ring rahina lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, kawéntenan luh ring tempat pembuangan akhir utawi TPA Bengkala, Kecamatan Sawan, Buleleng, sampun nglangkungin kapasitas. Punika kapanggih mawinan marginé kakosekin luh anyar sané muatang antuk mungkah malih margi sisi lianan sané kantun kosong ring genah TPA Bengkala. Kadis Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng, I Gede Putra Aryana maosang, luh sané masuk ring TPA Bengkala, rumasuk luh residu, raris luh organik miwah sané lianan, mangda kakelola olih kramané, anutin pawarah Gubernur Bali. Dané nugesang, kantos mangkin arahina kauningin TPA Bengkala nrima luh sawatara 450 meter kubik. Pamekas ring pangrauh sasih Saba, kawéntenan luh sayan akéh, kantos ngempetin masuknyané luh anyar ka TPA, sané mawasana ring genah ngranjing truk nuju genah sané kantun kosong. Nanging Kadis Aryana nugesang, nénten wénten anceng antuk ngingsirang genah TPA ka genah lianan, mawinan jimbar TPA 4,8 hektar inucap, katureksain kantun sida nampung luh. Rauh mangkin, luh sané ngempetin margi mangda kagenahang ring lahan kosong, mangda margi genah truk masuk sida mawali antar. Dan kita akui di Bengkala, kondisi saat ini di TPA Bengkala itu sudah overload. Walaupun overloadnya itu bukan disebabkan semata-mata masalah tumpukan sampah, tapi masalah lahan, akses untuk menjangkau lahan yang belum terisi sampah semuanya. Kadis Aryana maosang, kapasitas TPA Bengkala kantos mangkin kantun nagingin antuk nampung luh saking Buleleng, sakéwanten, yéning kramané durung sida wijak ngelola luh, majanten TPA Bengkala pacang penuh. Punika mawinan, dané ngaptiang majeng samian krama Buleleng, mangda sayan wicaksana ngelola luh mandiri, antuk maprakanti sareng prajuru désa miwah instansi sané mapaiketan, mangdané sida nees kawéntenan luh sané masuk ka TPA Bengkala. Krama Désa Adat Buleleng juga, semua krama masyarakat Buleleng untuk bersama-sama mengelola sampah secara bijak. Senin dan Rabu kami ambil sampah residunya. Kemungkinan itu solusi yang bisa kita tawarkan untuk mengurangi sampah yang masuk ke TPA Bengkala. Yasri Yuli, Bali TV. Indik uji coba rekayasa lalu lintas, orti punika jagi katur malih ajebos. Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, uji coba rekayasa lalu lintas ring Kerobokan Kelod, Kabupaten Badung, kalanturang kantos galah sane durung kajantenang. Pamargi inucap wusan kamargiang seseleh ring lapangan, sane kantun kapanggih koseknyane kawentenan palinggihan, utamanyane ring simpang Jalan Mertanadi miwah Pangubengan Kauh. Indike inucap kawedarang Kepala Dinas Perhubungan Kabupaten Badung, Anak Agung Ngurah Rai Yuda Darma, sane taler maosang, koseknyane kawentenan inucap sangkaning sayan cupitnyane simpang Merkanadi Utara miwah Merkanadi Agung, saha ring simpang Pangubengan Kauh nuju Jalan Tangkuban Perahu ring ajeng LP Kerobokan. Ring galah sane jagi rauh, Pemkab Badung sampun polih cumpu saking Bupati antuk ngajimbarang simpang ring sawatara margi inucap. Tersendatnya, padat merayapnya arus lalu lintas di Jalan Pangubengan Kauh dan di Jalan Mertanadi adalah diakibatkan oleh sempitnya mulut simpang. Sempitnya mulut simpang yang ada di simpang Mertanadi Utara dengan Merta Agung. Pasnya di sebelah barat daripada LP. Itu mulut simpangnya, geometri simpangnya perlu diperlebar. Kemudian di simpang Pangubengan Kauh dan Jalan Intan yang belok kanan itu juga perlu diperlebar geometri simpangnya. Kita sudah laporkan ke pimpinan, ke Pak Bupati, dan Pak Bupati sudah merekomendasi untuk dilakukan pelebaran mulut simpang di kedua simpang tersebut. Itu dalam jangka pendek yang kita sampaikan ke pimpinan. Nah, sedangkan untuk skema-skema yang lainnya, perintah pimpinan tetap dijalankan. Dan untuk uji coba ini berlanjut sampai dengan waktu yang belum ditentukan. Rai Yuda Darma ngawewehin, seseleh taler pacang mabligbagang indik lalu lintas ring Jalan Sunset Road Barat miwah Jalan Kayu Anyar, makasami pakaeng tur paweweh saking kramane pacang kabligbagang ring rapat forum lalu lintas saha angkutan jalan ring tanggal 14 Januari 2026. Pemerintah Kabupaten Badung nugesang, rekayasa lalu lintas dados selah pamargi ring tengahin sayan koseknyane kawentenan palinggihan sane nenten imbang sareng kapasitas jalan, pamekasnyane ring Kerobokan Kelod sane dados genah panyangga pariwisata. Winata miwah Mastika. Bali. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.